Estás en la casa de María. Bienvenida. Qué lindo tenerte otra vez en este lugar. ¿Hacemos una pausa? Sabemos que en este espacio no tenemos apuros. Y es para mujeres como tú y como yo que eligen la buena parte. Aquella buena parte sabemos que nadie nos la puede quitar. ¿Empezamos? Estamos en un punto de la historia del pueblo de Israel en que se quedan en Egipto y pasan aproximadamente 400 años estando ellos ahí. Había pasado mucho tiempo. ¿Se acuerdan de Jacob y su familia? Se habían multiplicado y eran fuertes. Y eso le preocupó a Faraón. Este Faraón ya no conocía todo lo bueno que había hecho José a favor de todo Egipto. Ya se habían olvidado. Y la esclavitud no tardó en llegar. Fueron sometidos a trabajos forzosos y el clamor de ellos subió a los mismos oídos de Dios. Y Dios se acordó de ellos, no porque los haya olvidado, sino porque su plan debía continuar. Ese plan que Él trazó desde el principio. Conocemos la historia, cómo Dios utiliza a un hombre rescatado de las aguas, Moisés, y llevado al desierto y preparado en el desierto, y luego vuelve a sacar al pueblo de Israel, al pueblo de Hebreo. Los sucesos que vinieron fueron terribles, con un faraón duro que tuvo que sufrir hasta el último, con la última plaga, en relación a la muerte de su hijo primogénito. El dolor fue demasiado, no lo soportó. Y apresuradamente los israelitas tuvieron que salir de su Gosén, de ese lugar que ellos tenían apartado en Egipto. ¿Se recuerdan? ¿Lo recuerdan? Salieron apresuradamente y fueron perseguidos y vimos la historia, cómo nos cuenta, cómo Dios los libra, abriendo el mar Rojo, para que ellos puedan cruzar en seco. Los egipcios quedan sepultados luego bajo las aguas de este mar. Y ahí ellos son libres por fin. Cuando ellos llegan a la orilla, cuando ellos están ya libres del enemigo, hay una situación muy particular y este podcast lo voy a titular Sin hablar de más. Cuando ellos llegan y se ven totalmente libres, no tarda en salir la alegría. Canciones de alegría, gratitud se escucharon en el desierto. Cánticos de corazones agradecidos que habían sido testigos del poder de Dios y que no habían sido tomados de vuelta presos por un faraón terco y oportunista. Me queda recordar de este hombre, faraón, lo duro de su corazón, llevando consecuencias terribles para su país. Era su ego, era su poder y oportunista, porque sabía que Dios podía liberarlo de tal o cual plaga y hasta pedía oraciones por él. Lo pueden ver en Éxodo capítulo 12, el versículo 32, en el capítulo 9 y en el versículo 27, que te animo a buscar en la Biblia. Él
le decía a Moisés, pide a tu Dios, pide a Dios que saque de esta plaga, que saque esto, que saque aquello, porque reconocía la soberanía de Dios y que él no podía hacer nada. ¿Cuántos hay por ahí, incluidos nosotros mismos, que nos aprovechamos de Dios? ¿Nunca les ha pasado esto de que alguien te pide, ora por mí, no estoy pasando un buen momento, ora por mi matrimonio, por mi situación financiera, porque no tengo trabajo, porque estoy enfermo o enferma, por mis deudas, por mi salud? Y la lista puede continuar. Pero cuando se trata de cumplir los mandatos de Dios, no les viene bien hacerlo, pero sí pedir el favor de Dios para ellos mismos. Porque hacer lo que Dios quiere debería ser la regla para poder pedir aquello que yo necesito. Sin embargo, nos aprovechamos de Dios. Volviendo a nuestra historia, por fin eran libres, sin trabajos forzados, ni látigos en sus espaldas. Eran libres, sin estar pensando en dioses ajenos. Dios ahora era quien se hacía cargo de ellos. Pero no tardaron en aparecer las dificultades y con ellos el descontento. No había contentamiento. Y el primer síntoma fue hablar de más. Murmurar. Sutilmente, las cosas hasta valederas o necesarias, si no las tenemos, nos hacen murmurar. Ellos tenían hambre, tenían sed. Eran cosas que se les podía permitir como valederas. Pero no pasaba solamente por la necesidad, sino que era una queja. Se había transformado en una queja. Aunque ellos creían que hablaban contra Moisés y Aarón, murmuraban, lejos estaba de eso realmente. No era en contra de dos hombres iguales a ellos. Éxodo 16:8 te animo a leer. Y Moisés dijo, esto sucederá cuando el Señor les dé carne para comer por la tarde y pan hasta saciarse por la mañana, porque el Señor ha oído sus murmuraciones contra él. Pues, ¿qué somos nosotros? Diciendo Moisés y Aarón, sus murmuraciones no son contra nosotros, sino contra el Señor. Las murmuraciones eran contra el Señor. La queja era contra el Señor. Cuando Dios nos pone en un lugar, donde quiera que fuere, ¿por qué no tenemos contentamiento? ¿Por qué estamos quejosos? ¿Por qué ves lo que se debería hacer y criticas en vez de doblar nuestras rodillas para pedirle a Dios sabiduría en aquellos que están al frente de una obra? Involucrarse sería lo mejor en vez de la queja. ¿Por qué? Porque Dios lo toma como murmuraciones. Dios las oye y te aseguro que le molesta. Y le duele porque son contra de Él. Miren, uno de los proverbios que habla sobre este tema dice que el pan comido que lo hacemos en lo oculto es agradable, es rico, pero al final es amargo, es final de muerte. Así, el lenguaje de la queja es esto, como un pan que nos gusta hacerlo, comerlo. No usemos el lenguaje de la queja,
para vindicar nuestra necesidad. ¿Acaso Dios no lo sabe? Más bien deberíamos ponernos en la brecha para allanar el paso de aquellos pequeños en la fe, que necesitan ver en nosotros ejemplos de gratitud y contentamiento. Recuerda esto siempre: la queja es un idioma que a Dios no le gusta. Filipenses capítulo 2, versículo 14 dice: haced todo sin murmuraciones y contiendas. Que hoy tengas en tu corazón descansar en aquellas cosas que Dios nos da y no nos da. Selah, medita en esto.